O nom de Zezi, mo salie zot tou ki pe swiv sa video la. Nou text de se matin, li trouv dan Zan 14, verse 6. Jésus lui dit : « Je suis le chemin, la vérité et la vie. Nul ne vient au Père que par moi. » Alor, les nou rant dan enn ti moman de priyer avan nou koumans nou meditasion. Segner, nou remersie twa pou sa moman ki to donn nou pou lir e pou medit to parol. Ki sa meditasion la, Segner, vinn lanouritir ki pou nouri nou lafwa. Amen. Alor, Zezi pe ariv ver lafin de so mision e li pe prepar so bann disip pou so depar. E Tomas ki dir a Zezi : « Segner, nou pa kone kot to pe ale, be kouma nou kapav kone ki semin bizin? » E la, Zezi fer enn deklarasion tre pwisan. Se la ki Zezi dir li : « Je suis le chemin, la vérité et la vie. Nul ne vient au Père que par moi. » Sa deklarasion la, samem baz nou lafwa. Ena enn destinasion ver Leper, ena enn sel semin. E Zezi pe dir limem sa semin ki pou amenn nou ver sa destinasion la, ver Leper. Li pa pe dir nou, mo pou montre ki semin bizin ale, li dir limem semin la. Limem semin ki nou bizin swiv. Pou nou konpran bien ki Zezi pe dir, nou bizin fer enn ti letour dan Zan sapit 1er. Verse 12 dir nou : « Mais à tous ceux qui ont reçu la parole, à ceux qui croient en son nom, la parole a donné le pouvoir de devenir enfants de Dieu, lesquels sont nés non du sang, ni de la volonté de la chair, ni de la volonté de l'homme, mais de Dieu. » E dan verse 14, nou lir : « Et la parole a été faite chair, elle a habité parmi nous, pleine de grâce et de vérité, et nous avons contemplé sa gloire, une gloire comme la gloire du Fils unique venu du Père. » Donk, kouma nou pe lir isi, Zezi, se linkarnasion de laparol. Kan Zezi pe dir nou limem semin la, li pe dir nou laparol Bondie, semin la. Laparol finn vinn enn imin e li finn abit kot nou. Zezi limem finn montre nou kouma viv laparol sir later, obeir laparol mem dan bann moman lepli difisil. Nou pa kapav dir nou pe swiv Zezi si nou pa pe swiv laparol. Se kan nou pe viv laparol fidelman ki nou pou ariv dan bon destinasion, lakaz nou Papa. Enn lot fason ki nou kapav dir li, se kan nou mars fidelman dan lepa de Zezi ki nou pou ariv bon destinasion. Kan ou resevwar laparol, ou si ou le, kan ou resevwar Zezi, se enn lot relasion ki kree ant ou ek Bondie. Ou pe vinn enn zanfan Bondie. Be antan ki zanfan Bondie, nou bizin viv laparol, les laparol transform nou. Se sa semin la ki pou amenn nou ver Leper. Touzour dan verse 14, Zan dir nou, li ti ranpli ar laverite. Eski parol Bondie kapav fos? Eski parol Bondie kapav indwir nou an erer? Non, biensir. Zezi e laverite. Nou lir dan Zan sapit 8, verse 31, 32 : « Et il dit aux Juifs qui avaient cru en lui : Si vous demeurez dans ma parole, vous êtes vraiment mes disciples. Vous connaîtrez la vérité et la vérité vous affranchira. » Laverite pou liber nou de nou pese. Vwala seki Zezi explike apartir verse 34. Quiconque se livre au péché est esclave du péché. Or, l'esclave ne demeure pas toujours dans la maison. Le Fils y demeure toujours. Si donc le Fils vous affranchit, vous serez réellement libres. Laparol fer konn laverite, se laverite ki liber nou de lesklavaz di pese. E laparol li donn osi lavi. Je suis la vie. Zezi pe koz de lavi, isiba e apre lamor. Kan Zezi dir a Nikodem ki bizin net de nouvo, li pe koz lavi isiba. Kan ou resevwar laparol, se enn nouvel nesans. Kan ou resevwar laparol, se enn nouvo lavi ki koumanse. Ou pe vinn enn zanfan Bondie, ou lavi sanze net. E lafin sa semin la pou amenn nou lakaz Papa Bondie, lot lavi la, lavi eternel. Se Zezi, le Fils de Dieu, ki revel nou sa. pa enn tiers personn, pa enn lot profet. Donk, Zezi dir nou, li lesemin, lesemin ki pou fer nou konn laverite, laverite ki pou liber nou de lesklavaz dipese, e li lavi. Vwala kouma nou kapav interpret sa verse de Zan sapit 14, verse 6.